Helo ffrindiau, Rhys yma Caersalem, a da ni'n disgwyl mlaen i ail-agor y capel i'r cyhoedd yn cychwyn gobeithio ar y 4 o Hydref. Os ydych chi eisiau ymuno gyda ni yn y capel, mae rhaid i chi gofrestru ymlaen llaw drwy e-bostio oedfaon@caersalem.com erbyn y nos Wener cyn y dydd Sul dan sylw. Bydd y cyfan dal yn cael ei ddarlledu ar-lein, felly os ydych chi methu ymuno gyda ni neu ddim yn teimlo'n ddiogel i ymuno â ni, mae'n croeso i chi ger ymlaen i wylio ar-lein. Ond mae Lowri nawr mynd i siarad chi trwy rhai o'r camau byddwn ni'n gofyn i chi wneud os fyddwch chi'n dod yma mwyn i ni gael addoli yn saff gyda'n gilydd. Diolch am wylio'r ffilm yma. Bore da. Da ni'n paratoi'r ffilm yma jyst i chi gael rhyw syniad o sut fydd pethau pan da chi'n dŵad i'r oedfa i Gaersalem ar fore Sul. Mi ydw i'n sefyll yn fan hyn o flaen y bwrdd lle mae'r gel di heintio ar mygyda. Ac os ydych chi'n gweld bod yna rhywun yn sefyll yn fan hyn, fysa chi'n aros tu ôl i'r linell felyn sydd ar y tamad canol o flaen y capel. Ac os ydych chi'n gweld bod yna rhywun yn fanno pan da chi'n cyrraedd, sa chi'n aros tu ôl i'r llinellau glas sydd wrth ymyl y pafin. Pan fyddwch chi'n cyrraedd, fydda ni'n eich croesawu chi ac yn gofyn i chi yn garedig iawn i roed mwgwd a wedyn i ddiheintio eich dwylo cyn dod i fewn. A pan da chi'n dod i fewn, os fedrwch chi drio peidio cyffwrdd dim byd ar eich ffordd i fewn, fel bod ni'n medru wneud yn saff, bod bob arwynebedd yn aros yn neis ac yn lan. Wrth i ni fynd i fewn i'r capel, da ni'n dilyn system unffordd. Felly, da ni'n dod i fewn ffordd hyn, ond fe rai ni i chi fynd allan y drws sydd ochr arall i'r capel. Tra da ni'n mynd drwad am fan hyn, da ni'n mynd heibio'r toilet. Ac os fedra i ofyn yn garedig i chi beidio defnyddio'r lle 6 os medrwch chi yn ystod yr oedfa. Os da chi yn gorfod defnyddio toilet, fe rhaid i chi fynd allan gan ddilyn y system unffordd drwy'r drws arall a dod yn ôl i fewn y ffordd ditho chi. Pan da chi'n dod i fewn i gorff y capel, byddwn ni'n gofyn i chi ddiheintio'ch dwylo eto a mi fydd yna stiward yn dangos i chi lle i fynd i ista. Fyddwn ni wedi neilltuo sedd arbennig ar eich cyfar chi. O dan y galeri, fydda ni wedi gosod cadeiri allan ar gyfer grwpiau teuluodd ac yn y blaen. A wedyn fydd unigolion yn medru eistedd yng nghanol y capel. Wrth sôn am deuluodd, mi fydd y stafell gefn ar gael ar gyfer grwpiau o teuluoedd. Da ni'n gwybod pa mor anodd ydi o i gadw plant bach yn ei seddi. Felly, os da chi eisiau defnyddio'r stafell yna, mi wnawn ni ddefnyddio system bwcio ymlaen llaw. Ac os ydych chi'n dŵad fel teulu a bod chi angen pethau ddiddori'r plant, fydd rhaid i chi ddod â tegannau efo chi, oherwydd mae y stwff ser bach wedi cael ei gadw am y tro eto oherwydd iechyd a diogelwch a hylendid. Felly, rhaid i chi adael ni wybod os da chi eisiau defnyddio'r stafell yna. Unwaith da chi wedi eistedd yn eich sedd, fysa ni'n gofyn yn garedig i chi aros yn fanno a peidio crwydro. Ond yn ystod yr oedfa, pan da ni'n canu, os fedrwch chi beidio canu, fedrwch chi ddweud y geiriau tu nôl i'r masg, neu fedrwch chi sefyll, curo dwylo beth bynnag da chi eisiau gwneud mwyn ymuno yn yr addoliad, ond da ni'n gofyn i chi beidio a canu os gwelwch yn dda. Ar ddiwedd yr oedfa, mi fyddwn ni yn gofyn i chi fynd allan gan gadw 2 fetr ar wahân, ac mi fydda ni yn annog y rhai sydd yn eistedd yn y cefn i gychwyn allan gyntaf, fel bod pobl ddim yn croesi i gilydd, ac wrth fynd allan, os bysa chi diheintio eich dwylo unwaith yn rhagor efo'r diheintydd sydd ar y bwr' yn ymyl y drws yn fan hyn. Os da chi eisiau sgwrs efo eich ffrindiau, fysa ni'n gofyn yn garedig i chi sgwrsio tu allan yn yr awyr agored. Byddwch chi wedi medru tynnu'ch mygyda, ond mond i chi gofio wrth gwrs bod chi'n cadw 2 fetr ar wahân.
Pob bendith i chi gyd a diolch i chi am wrando ac yn edrych ymlaen i'ch gweld chi yng Nghaersalem cyn bo hir.